Nkawd yawm tag cov ntawd ua, nkawd ua tshuav cov ua nkawd sub mus ua twb tsis yawm kiag a. Cov qhov yawm nkawd yawm tag nkawd twb ncaws nkawd yawm tag nrho tab mas twb cog tsis tag. Yog ne, cov tom lawv teb twb tsis tau yawm kiag vaj. Nplej daj ne. Hnub no lawv twb cog lawm yog nrad yog. Tej lawv ua kom tais vas. Laj tau vas, lawv ua tseem pom dab nyab tuaj nrad xwb ne. Nyob mus tos tes pom ob niag me nyuam yam. Cog nram nraws mas npib ploog npib ploog mas. Nplej mas zoo zoo txuab xiab twb laum teb os. Qaij pab no pab tas kas noj hmo. Lawv tas kas lawv yuav noj hmo. Pab no yuav tag tsis tag tshuav tog no tod lawv tas kas lawv noj hmo no. Lawv tus pog mus ua neeb laib taub hau npua na lawv maj mam tos noj hmo. Ib tsis ces pab no ces niam noj tau taub hau npua os. Pab no ces ntshe ib chim ces ntshe twb tos tau hmo noj twb pw. Cia ntxuav tes taw. Pab no pab uas yog hluas nkauj lawm. Cov yub no cov yub zoo cuag li na.